Buat Koasen yang punya belimbing, merapat ke belakang, ada kopi, ada susu. Alhamdulillah. Aduh sayang, warung bingung modalnya habis. Bingung lah orang modal habis. Warung bingung modalnya habis. Libis mandi sepanjang kali. Kalau kapol hati bingung, aduh sayang kuasa. Hati bingung, Bang Kumis jago layangan. Kalau jadi menangis, kalau sedih menangis, aduh sayang radi pepet setiap hari. Kalau Fatimah petik kangkung, aduh sayang. Ya kalau petik kangkung Fatimah saya iketi. Masak air memang matang mendidih kuasa. Kalau ingat menjadi sedih. Kalau di mana kampung Fatimah selalu ada. Kalau permasin ujung kali, aduh sayang. Ujung kain kepala kain Bu RT Matil, Ibu Siti, Ibu Nar. Kain ada radi pepet di renda-renda Fatimah. Kalau dulu lain, sekarang lain. Jangan sampai dibeda-beda. Ki, dulu gua lagi ngambil duit. Alhamdulillah, ya Allah. Terima kasih. Kapol biar sehat, banyak umur, banyak rezekinya. Biar sampai akhir hayat Saudara pendengar, Selamat malam. Salam jumpa kembali. Bersama kesenian tradisional Betawi yang diberi nama Lenong Nia Putri Betawi, yang masih tetap dipimpin langsung oleh Bapak Juru Tulis Hasan Aje dan bersama Ibu Aci Pola, yang beralamat itu di Jalan Gardu Karya Beton Rawalumpang RT 014 RW 08 Desa Slemaran Jati, Kecamatan Kosambi, Kabupaten Tangerang, Banten. Sebelum kami gelar cerita, kami atas nama pribadi mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada aparatur desa setempat. Salam hormat kepada Bapak Lurah setempat beserta staf dan jajaran. Dan juga tentunya kami ucapkan banyak terima kasih pula kepada para tokoh masyarakat dan alim ulama setempat. Dan juga tentunya kami ucapkan banyak terima kasih pula tentunya kepada Bapak Binamas dan bersama Bapak-Bapak Binsa setempat. Pelindung itu Bapak Kepala Desa Slemaran Jati dan dikoordinatori oleh Bapak Mandor Gunawan. Kami atas nama pribadi dan seluruh segenap kru karyawan dan karyawati Lenong Nia Putri Betawi yang bertugas pada malam hari ini telah sepakat akan memberikan satu buah serial judul cerita atau lelakon Lenong Semalam Suntuk. Dengan bangga satu buah serial judul cerita yaitu Peristiwa Gubuk Derita dalam kisah Cinta Terlarang yang disutradarai langsung oleh Bapak Juru Tulis Hasan Aceh, yang mana tentunya ceritanya sangat sulit menegangkan, sadis, penuh perkelahian dan penuh dengan kesedihan. Nah hadirin, bagaimanakah sepak terjangnya cerita pada malam hari ini? Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir. Sekali lagi, peristiwa Gubuk Derita dalam kisah Cinta Terlarang. Selamat menyaksikan. Kan kita tinggal berdua nih. Anak-anak kan pada ke pasar. Kan pada ke pasar. Iya. Pengen ganti oli. Oh, mau ganti oli? Iya. Ya yuk, jangan lama-lama. Dulu. Yuk. Mandor. Enggak, sepi. Juru Tulis Budi ada nggak? No, ada di depan. Ada. Belum sawer. Gue dijadiin lebih tetap. Assalamualaikum. Lah ini nang jadiin empok. Ini begini ya. Kotok, kotok. Pak sehat pak. Ya. Ya kalau sakit kagak nonton Lenong ya. Aduh hela, saya jadi inem di sini ngejanda udah 5 tahun ini saya. Di sini ada yang mau tak kagak sama saya, Pak? Oh, kalau nggak mau, iya, sedih amat saya. Bang, di sini kagak ada yang mau sama saya. Sia saya janda. BPKB. Ji, BPKB atau udah lengkap saya mah, Bang. Yaelah, saya ngebujang. Adi Tuan Sutomo. Mana ilah anaknya yang satu idiot, yang empuan. Iya saya jadi inem. Di mana? Sama Dewan. Ih, Dewannya mau tak kagak sama saya? Di mana Pak Dewannya? Dewan mana? Ji, tukang gawang mabok. Dewan kali aja saya di sini ada yang ngebagi. Ada yang ngebagi. Ada yang ngebagi saya apa kek? Empo janda. Janda saya Bang. Ai, janda promosi. Iya. Kali sih dibagi sama si Wawan. Wawan, gua di sini ngebujang belum digaji-gaji sama Tuan Sutomo Wawan. Iya. Nih majikan saya belum pada bangunan. Itu yang kalau bangun tidur itu apa? Apa? Si PA. Saya mau nyetel PCD dulu. Wawan, ada kali Wawan. Ilah, gue belum gajian. Ya. Ini buat siapa, Pak? Di sini, Pak. Di depan ada siapa? Pimpinan One. Bibir merah, bajunya merah, kain merah, selendang merah, segala merah. Dibawa pulang tanda suka. Itu dia nona yang bersanggul dua. Senyum simpulmu Bang Wawan, tanda suka. Rambut ikal berkepang dua, berseri-seri tanda suka. Hanya merah Bang Wawan, bajunya merah, kain merah, sendal merah, segala merah. Buat Bang Wawan yang punya channel Ali Bewok, Baba Haji Ali, ya. Buat PKLB Bersatu. Bibir merah, bajunya merah, bibir merah, kain merah, selendang merah, segala merah. Dibawa pulang tanda suka. Itu dia nona yang bersanggul dua. Senyum simpulmu, aduh manisnya. Rambut ikal berhias, berseri-seri tanda suka. Hanya merah, bajunya merah, kain merah, sendal merah, segala merah. Buat Om yang punya selebaran belakang, buat pasukan PKLB Bersatu, asik. Bibir merah, bajunya merah, kain merah, sendal merah, segala merah. Dibawa pulang tanda suka. Itu dia nona yang berkepang dua. Senyum simpulmu, aduh manisnya. Rambut ikal berhias bunga, berseri-seri tanda suka. Hanya merah Bang Muslim, bajunya merah, kain merah, sendal merah, segala merah. Dibawa pulang Bang Muslim, buat Bang Muslim, Bang Muslim, udah mau ya joget, udah joget, asik. Bibir merah, Selendang merah, segala merah. Bang Bos. Asik, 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 asik. Kabir merah. Oh, kain merah, selendang merah, segala merah. Dibawa pulang, oh tanda suka. Itu dia nona kepang dua. Senyum simpul Bang Muslim, tanda suka. Rambut ikal. Woi, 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 woi. Woi loh. Hanya merah, woi, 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 ini. Kata gua masih muslim lelaguan. Woi, woi, jadi lihat si muslim ngerjain emak gua. Ih, bangsa kelera doang. Di pada setan duit doang. Bibir merah, ngapa itu? Ya Allah, bontot gua. Dapat apa itu, Nong? Dapat duit. Nang, dapat duit. Ya Allah, Robi. Hei, hey, hey. Ini anak majikan PHPA ke duit do ide. Hey, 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 kalau ngomong. Gua mah kalau sama dia tuh dia ada. Ayo anak gua mal bontot gua mah galak. Aduh. Wah. Wah. Ya Allah. Itu bedak saya itu. Deh. Bu, cocol ini cocol-cocol, ini cocol-cocol. No? Iya ibu, no. Cocol-cocol. Stop. Bye. Stres dah berdua. PAS. Mau nggak? Mau ya, nintit-nintit, nintit-nintit. Ya elah. Wah Bu, anaknya bawa mobilan itu. Beliin apa, Nong? Oh, oh mama beliin sendal. Punya anak mah tuh. Aduh, anak gua pinter biar kata PA juga. Atau ini bagaimana ceritanya hitam satu, putih satu. Ini nemu di mana? Boleh nemu di mana? Lu udah serak ya? Tadi kita sekolah. Oh sekolah pinter. Diajarin nyanyi. Pan sekolah diajarin nyanyi. Ya. Gimana nyanyi gimana begini. Sayang? Gimana? Indung indung kepala lindung. Diudik. Bukan begitu. Oh, bukan. Terus perut melendung. Terus jangan salahkan ibu mengandung. Terus salahkan bapakmu yang punya burung. Burung-burung dalam selempak. Terus jangan disiksa, jangan ditembak. Kalau ditembak? Biar begitu. Nih tuh burung-burung kan ada ininya. Ada apanya? Telurnya dua. Ada telurnya dua. Iya, jangan disiksa, jangan ditembak. Ya, terus bisa bikin anak. Pinter. Gue jadi tertawain besok manil. Ya pakai. Iya. Iya. No. Kita apa dia yang perasaan bontot gua kurang obat dah. Apa baba? Cium, cium. Oh iya. Iya apa Ci? Bapak saya panggil ya. Saya bangunan. Bangunin. Enggak boleh. Ngomong apa itu? Kita tadi dikasih duit sama orang benteng. Oh, dikasih duit. Iya. Karena kalau anak kecil mah nggak boleh megang kita duit. Ngaji, suruh ngaji begini ngajinya. Ngajinya gimana, Nong? A'udzubillahi minas. Woi, Sodaqallahul azim. Nah, lihat tuh, pinter jasa papa digendong kontol. Papa. Papa. Papa, papa. Nih anak boleh kepengen begini nih jadinya. Papa. Gua kagak nafsu sama iya, laki Bu. Gua, dia yang nafsu. Atau papa, papa. Kuda es. Bu. Iya, Pak. Memang ini kita punya anak pengen sekali. Aduh betul, tapi kenapa jadinya kayak gini? Perasaan kita lampu udah diterangin. Iya. Ya. Udah enak dah, udah mandi, udah wangi kok jadinya begini. Bapak pakai pondasi yang lidahnya panjang. Lalu putuskan. Itu yang murah mama belinya. Ini pakai jas. Tapi nggak pakai celana dalam. Pakai. Sembarangannya anak kalau ngomong. Ikan di mana, Bapak? Oh, no, di pelalangan kamar ya. Banyak. Pak, saya panggil anak Bapak yang lelaki. Oh ya, panggil anak saya si Marwan. Ya, suara lu kemana? Ini Sarinem. Inem goyangnya kenapa? Sedang montoknya dia mah. Dih. Bapak. Entong pengen kawin. Pengen kawin? Iya. Kan umur belum seberapa. Tuh kawin sama tukang suling. Emang mau sama tukang suling? Mau sama basein. Nong, atuh baru ke 13 tahun nggak boleh. Iya, orang kalau tidur dingin. Bapak! Wah! Ore, dibanting, ore. Oh, atuh tuh mah menang banyak. Kagak, itu awaknya seton yang gendongnya ada 5 kilo tuh. Atuh yang sebenarnya mah anak gua si Marwan lu gendong. Atuh ntar anak gua balik lu. Dia pengen gendong saya. Ya suaranya iya, udah nggak ada. Udah 5 malam. Apa nong? Lu ngerti nggak nembah artinya itu? Coba di tengah-tengah, coba gimana? Lu makan sama telur. Karena begitu kemarin dia ngegoreng ngedadar telur begitu caranya, Inem. Pa, ya. Badua di atas ban, oh. Badua di bawah bin, badua di depan bun, ban mobil ditambel sabun. Pinter tapi geblek. Di sekolahnya di mana? Oh, sekolahnya di Teko. Orang-orang mah 1 ditambah 1 sama dengan 11. Waduh, Marwan. Waduh, makan sama oncom ayah. Biasa. Receh mah ada receh, nggak ada mau gocapan aja. Tuh lihat adek lu tuh. Nih. Gendong. Belum, jangan mati dulu. Ini adek saya ini, Bu. Itu bontot. Tahu nggak mama tuh bikin dia boleh kepengen. Ma ini lihat pintu kupingnya. Ada 3 panggung kayak keluar sama Mama Dewi nggak pengen kencing. Ini jangan-jangan ibu lagi ngidam buah api-api. Buah api-api yang putih. Nih, gara-garanya sama bapak udah tahu emang lampu mati. Tetokeran aja jadinya begini. Malu juga kayaknya ngajakin terus. Ayah makanya kalau mati lampu jangan tetoker melulu ayah. Ayam kali mau nelor kali. Mami. Iya, Pak. Iya, Bang. Kita mau naik mobil-mobilan. Dewi, itu bukan mobilan, Nak. Itu kardus. Aduh, ya. Pengen kencing beneran. Ya cucu gua pengen ngeliatin. Bodo amat lah, orang lagi nyari duit tong ya. Pan perlu jajan besok. Aduh, gua mati. Inem. Gua pengen kencing bener dah itu. Ayo. Oh. Iya, Tong. Ayah. Iya. Udah biarnya mau gila berdua. Ini ada kita kayaknya sekolah jangan dilanjutin dah. Emangnya kenapa? Bahaya ini. Kita mah sekolahnya jadi dulu. S2 ya. Mendingan jadi kenaik mobil tanah merah lo. Oh, woi, batu bau itu mah. Ini samanya ini pembantu sama anak sama. Kelakuannya lihat. Waduh. Pa, Pa, jangan ajakin. Udah, Inem, udah. Jangan ajakin bercanda anak saya. Udah, Bu. Kandangin. Nong lapar nggak, Nong? Ngapa, kan Nong? Gitu tuh. Ngapa sayang? Asal bercanda akibatnya nangis. Ngapa itu? Ini begini nih. Air mata mah ada gak di sini? Masa dari kuping? Kandangin, Bu, kandangin. Ya ribet saya punya adik kayak begini, bukannya dikandangin. Gua kalau ada 3 panggung main, gua udah ringsek gua. Sekolah nelenin kapur melulu. Emang sekolah bukannya belajar jadi nelenin kapur kamu? Itu kata kakak kamu. Kemarin digonceng-gonceng sama tukang gambang kemarin. Kita mah sekolah. Nggak mau bapak. Lu katanya digonjang-gonjang sama tukang gambang. Tukang gambang? Iya. Tukang gambang mah pimpinan. Woi Nong, kita kan orang kaya. Iya. Lu kata tetangga udah jangan ngungutin gelas aku aja lu. Gitu kan buat ongkos sekolah kita dikasih duit seminggu jigo. Ini begini, ayah, bu. Iya, iya tong. Ini begini. Iya. Ini kan malam tahun baru. Nah, iya. Saya mau jalan-jalan ke pasar. Aduh, iya anak ganteng. Soalnya pasti rame. Jadi ikut. Ajak ade lu, ajak. Nggak mau. Oh, ikut. Lah emang apa? Itu kan ade lu. Memaluin. Enggak, sumpah sabar geledek lah selama semua. Bu, ribet. Bu, semua. Udah nggak usah ajak. Ajak aja nggak apa-apa. Ntar nyasar kita juga yang pusing. Baba ikut. Udah jangan ajak adek lu, kapiran di sana ntar. Pak, atau biarin kalau dia hilang. Ikut, Gua kagak nafsu, dia yang nafsu. Kalau sama Mama Dewi nggak nafsu, kalau saya nafsu. Udah Marwan, udah. Nggak usah ajak adek lu kapiran musingin. Ini nyasarnya begini. Ini saya ajak ntar saya titipin ke Polsek Teluk Naga. Hah? Saya? Ajak udah si Cici. Udah, saya ajak si Cici. No, ajak. Ikut. Ibu kan mau berdua sama bapak. Mau malam saya ajak dah, kasihan di rumah. Iya, ikut. Oh, lu ajak juga? Ajak udah lah biar, Pak, kita biar tahun baru berdua, biarin. Tahu aja ibu. Ayah. Iya. Neng mau ke pasar ya. Iya. Ntar ayah mau dibeliin paku payung. Buat apa paku payung? Buat sarapan pagi. Masa Allah coba. Paku payung buat sarapan pagi. Nong. Udah pakai pempes belum? Pakai pempes. Pakai pempes jangan malam. Mama belum beliin pempes. Ya udah, iya sekalian beli pempes sekalian ada lihat. Kapol beliin pempes kapol 200.000. Ya udah Marwan. Udah. Kamu hati-hati nak. Ang. Ya. Ayo kita ke pasar. Ayo. Bu. Iya. Ya, Bu, saya bakal ke pasar ya. Lu di sana lu ngalingin kamera lu. Udah, Marwan, anak ya. emak yang bontot, aduh. Iya. Emak, terbalik. Balik. Ya. Ya. Kita jalan-jalan di sono. Waduh, nyelonong jasa. Ini nafsu banget. Pak, saya mau ke pasar ya, ayah. Salah, nak, salah. Woi, atau anak kamu cium tangan dulu. Kum, lam, mim. No. Kita mau ke pasar ya. Aduh, kunci pintunya ntar ya bodrek. Iya, bontot. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, bontot. Emak budak kali ya. Bu, iya, Pak. Anak kita udah pergi ke pasar. Iya. Kita hanya sebagai orang tua. Iya, betul, doa. Pak. Pergi selamat, pulang. Kita istirahat di dalam ya, Pak ya. Iya. Ayo anak-anak, ayo ini udah wayahnya, kita jangan nongkrong terus. Dede. Kita berangkat ke simpang 3 perapatan Pasar Bayur. Sebab nyatanya di sana pasti banyak orang kaya yang seluyur-seluyur. Ayo. Layang-layang berbang melayang, lagi disayang Baba Jali diambil orang. Baba Sobar, Baba Silam. Aduh, layang-layang saya. Pak RT mau ini waktunya kita keluar. Iya, awas baik mobil. Layang-layang, Bang Marta terbang melayang. Pak RT Willy, Pak RW Nilam. Kalau saya siang malam Ini hari saya mau berangkat ke pasar sama adik saya. Saya mau belanja ngeborong di sono. Aduh saya terbayang-bayang. Pak RW Nilam. Kalau Pak RW Nila si Badimaya. Kalau saya tadi cerai Bang Marta, kalau padi cerai, aduh saya berpatah-patah. Bang Marta, kalau sedang diturut, aduh jarok Edi. Sedang diturut jarok Edi, sedang disayang Bang Dadang. Kalau saya Amanda Edi bercerai muda, kalau bercerai muda, aduh saya apa rasanya. Pak Manda Ready. Satu dua, aduh saya. Satu dua, si kuda lari. Kalau saya tidak sama, kalau tidak sama, aduh saya bang seorang. Gimana sih Neng? Emang nggak ngeliat? Ya Allah. Sini. Capek jalan dulu. Capek. Emang situ doang punya kaki, saya juga punya Neng. Punya kaki. Kaki walaupun kaki saya kanan semua, saya punya kaki. Oh, berarti lu ketemu sama lain lu pada kusut nyalain gua lagi. Neng, hati-hati Neng. Tadi waktu kita berjalan-jalan, itu ada orang bertiga air mukanya jelek dah. Ya, temen lu berarti. Orang gila bukan? Jadi kalau orang gila mah saya. Temen lu berarti lu kan jelek. Ada raja orang jelek berarti lu. Tuh kan, bukan Neng. Ciri-cirinya gimana? Ciri-cirinya keribau. Mukanya hitam kayak korban mercon. Nah, itu mah bagian lu. Gua tahu dah golongan lu itu. Ya udah Neng, kalau begitu mendingan kita jalan lagi ke pasar yuk, kita belanja. Siapa ini? Emang nggak mau gemblok ya? Mau mana? Mau mana? Mau ke pasar. Halo. Halo juga. Kenalan dong Neng. Bang. Ya. Saya boleh lewat nggak Bang? Oh tidak bisa kalau belum saya belum kenalan. Kenalan dong. Abang punya kenalan. Gua bukan malu. Bang, saya takut kenalan sama abang. Kenapa takut? Ai, bentar gua rubah. Kalau udah jadi. Hahaha, serokan apa itu? Emang mau kemana dan kemana, Neng? Oh, udah pasti bawa uang banyak. Udah, Joni, bawa ini perempuan, bopong, ayo, bawa. Ayo, bawa. Ayo, bawa. Layang-layang terbang jatuh di kursi di kamar wayang. Saya. Ada yang minta tolong. Siapa bilang tidak disayang? Siang malam terbayang-bayang. Sakit amat berduri. Ampun. Patah di dalam. Jangan mampu. Sakit amat saya punya diri. Baru bercinta diambil orang. Bang, kenapa abang siksa saya dengan ampun bang. Aduh saya. Pantang bagi gua ngampunin manusia. Bagaimana ku tidak Jangan makasih membantu saya. Bagaimana ku tidak lidi lidi patah di dalam bulan. Jangan dipukuli membantu saya. Bagaimana aduh mandor gojong. Ya kalau bagaimana saya gak mau sedih. Kalau sedanglah cinta. Sedanglah cinta. Aduh sayang ditinggal pergi. Lucy, lu gak apa-apa Lucy. Biru ada Ampun bang. gajah biru. Bang, jangan pukulin adik saya bang. Aduh sayang. Tolong. Ya kalau gajah mati saya ditanduk kambing. Bang udah bang, jangan dipukulin, kasihan bang. Dibuang ada, jangan dibuang. Lucy bangun sih. Sudahlah jadi. Aduh sayang mendarah daging. Bang, jangan bang. Bang udah bang. Bang jangan bang. Tolong. Hajar bang. Hajar bang, hajar. Kapan lagi? Lucy tolongin Lucy. Bang, saya mau tanya. Bang, tolongin saya bang. Kenapa Neng? Saya mau diperkosa sama orang jelek ini bang. Oh, mau Neng mau diperkosa? Iya Neng. Lu berani nih perkosa gua nih, ayo. Ayo. Ayo perkosa gua nih. Oh, perkosa. Gua lawan 3, gua berani. Ayo, mau di kolong panggung di kebun di mana ayo? Kalau nggak didorong ngelepot, ditarik ngelepot. Ih, penembek amat. Lembek. Ngapa ya lelaki kalau begitu lembek ya? Kenapa? Bang. Ini begini bang. Iya. Sebetulnya pengen tahu saya duduk persoalannya sama perempuan ini. Kok abang bisa sampai begitunya sih? Abang ngoper. Abang colek-colek tangannya bang. Ya. Hai anak muda, kenapa lo menghalangi perbuatan gua? Maaf bang, saya halangin perbuatan abang sebab ini menyambut hak asasi manusia bang. Dia kan perempuan bang. Tidak sepantasnya abang seorang orang laki-laki memperlakukan perempuan seperti itu bang. Di mana pasar, di mana kampung, kagak ada yang berani sama si Bendo. Coba dikandangin dulu. Hei, lu jangan berani lawan gua. Gua lama di Pandeglang. Oh, adek saya lama di Pandeglang. Oh, belajar jurus. Hah? Belajar jurus. Ngambilin botol aqua. Ah? Minum. Gua lagi ngadu. Coba nemuin dia dulu. Ayo lawan gua. Dulu. Minggir. Ayo, tunggu sebentar ya. Lu ngapain? Gua ngadu. Pasang kebo-kebo. Gua tunggu dulu ya. Gua mau pasang kebo-kebo dulu ya. Ya udah. Kebo-kebo. Kuda-kuda. Kuda berapa kakinya? 4. Kebo. 4. Aira pakai protes. Aduh sakit. Aduh sakit. Ayo ngadu. Jangan pakai musik gua gampalin ya. Ayo lawan gua. Nih. Kalau kena yang kanan lu ada di Banten. Ada di Cirebon yang kiri. Itu ngapain? Yang kiri ada di Cirebon. Wah kalau begitu mah nyopet ini. Gua mau ngadu, mau ngayup. Yuk berantem sama. Rahasia, rahasia. Aduh jangan itu kena tunggak. Ye, bangsa adek gua PA nih anak nih. Kolok nih pasipin ke situ. Ih. Atau bukan enak, belum waktunya dicabut, dicabut. Kapan? Di mana? Putar nih. Putar ya. Ya terus, aduh, gue dicebokin. Sama siapa? Sama bola. Mana? Cari duit sama siapa? Ti kayak boneka mampang ya. Enggak, gua mau ngadu sama lu. Gua mau ngadu sama lu, ayo. Ayo gua mau ngadu. Ngadu. Kumis turun ke bawah dulu. Ya, Uki kendang lu mana, Uki? Ayo. Tadi kencing di belakang kagak ada aqua, gua nggak cebok, wangi ya. Tadi saya dicamah-camahin mau mati di situ. Udah, Bi. Nang diam di situ. Tolong jagain adek saya, takutnya nyelos dong ikut sisein lagi. Adek saya itu, Po. Bang, hai. Mohon maaf saya halangin perbuatan abang, abang mau ganggu itu perempuan, Bang. Ya. Sebab ini menyangkut hak asasi manusia, Bang. Tidak seharusnya abang seorang laki-laki mau membawa perempuan itu dengan cara paksa, Bang. Pantang bagi si Bendot kalau belum berhasil pasti bakal bawa. Oh, jadi abang tetap bertahan mau ngebawa itu perempuan. Udah jelas. Nggak bisa, Bang. Saya tetap mau bela sampai dimanapun, Bang. Bang, lu masih muda, badan lu belum keker. Waduh, mau ngelawan si Bendot. Duh. Oh, jadi abang tetap bertahan mau ngebawa perempuan itu, Bang? Mendingan lu pergi dah. Nggak bisa, Bang. Lu kasih duit. Lu kasih duit. Saya jengkal ke belakang nggak bakal saya mundur, Bang. Tetap saya mau bela sampai dimanapun perempuan itu, Bang. Wah, keras juga ini anak. Coba. Anak muda. Saya, Bang. Ini hari lu tinggalin gua punya perbuatan. Oh, nggak bisa. Saya udah terlanjur mau ngebelain, Bang. Hah? Nih lu dengerin. Undur-undur jalannya mundur. Hei, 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 hei. Ya, mentok itu mah. Ada abang nih nafsu mau kencing, tolong. Bang, bang, emang banyak bang kebun ngidam apa, Bang? Mana itu ada saya? Iya, ngidamnya ngidam telur calang. Ya tolong jagain ada saya, takut nyelos doang dia mah. Hei, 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 hei. Saya, Bang. Lu jangan pada berisik di hadapan gua. Anak muda. Saya, Bang. Udah gua katakan undur-undur jalannya mundur tusuk belati di tengah sawah. Anak muda ini hari lebih baik lu mundur daripada mati pulang tanpa nyawa. Nggak bisa, Bang. Ibarat baju udah kepalang basah, Bang, nasi udah jadi bubur. Oh, jadi lu tetap bertahan. Ini pun saya mati berkalang tanah sejengkal dua jengkal nggak bakal saya mundur, Bang. Bang, lebih baik abang urungkan niat hati abang berbuat jahat kepada perempuan itu, Bang. Hai. Gua jagoan, gua merasa malu kalau gua belum hasil langsung. Oh, abang jagoan seorang preman. Siapa lu punya nama? Nama saya. Nama saya Marwan, Bang. Marwan? Betul. Kenapa itu tusuk pelatih udah datang lu jalan? Berapa banyak kamu? Lebih baik lu mundur. Hah? Kalau pengen Pakai ini, pakai. Udah pulang ke sono ya, ke kuburan ya. Muka gua mana? Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kasihan orang ono di palanya botak. Dia mah palanya ada dua ya. Ini atuh kayak lu atuh lagi di mana? Ini mah ini lato-lato. Oh, Neng, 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 kalian berdiri sini, no. Aduh, saya lemes kencing. Iya saya. Kabur bang. Kabur. Iya. Yuh. Oh dia tuh, tuh dia tuh, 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 lihat. Udah bodoh amat dah itu mah dah. Wah itu mah mentok sama-sama punya tunggak ubi. Cepet-cepetnya si botak. Masya Allah. Bagusnya pakai sempak besi. Udah sini, Nang, sini. Ini begini, Neng. Iya bang. Neng mau kemana sih sebetulnya, Neng? Oh mau ke pasar dicegat sama orang yang tadi bertiga. Bener bang. Makanya Neng, kudu hati-hati. Kalau yang namanya jalan di pasar mah, sebab banyak preman. Bener. Aduh. Yang ini celaka, mono jelek dua. Yang ini? Iya dong. Ini boneka santet. Ngomong-ngomong, boleh saya kenalan? Sama saya? Menyengono. Kali. Emang ini siapa ini? Oh, ini pembantu saya. Oh, iya pun jelek amat. Neng. Ya, Bang. Neng cakep juga ya. Saya apa ke ini? Ke ini. Saya? Iya. Oh, makasih Bang. Ngomong-ngomong. Kenapa Bang? Masih sekolah kayaknya ya? Iya. Aduh kebetulan nih. Kenalin nama abang. Iya iya. Dulu adenya abang. Ye. Ini anak tak kena patukaring gelas aqua. Iya maklum ada saya macang. Kebanyakan air bening kayaknya nih. Iya sebab lagi buntingnya emak saya beranaknya rada susah. 12 bulan ini anak beranaknya. Ini begini Neng. Iya Bang. Ngomong-ngomong udah punya laki belum? Ih belum Bang. Jangan belum. Laki, pacar juga belum. Oh. Sebab begini Neng. Iya Bang. Soalnya abang baru kali ini bertemu wanita cantik seperti Neng. Masa sih Bang? Pantasnya sih Neng pacaran sama abang gitu. Bang. Saya Neng. Seorang ganteng kayak abang, penampilannya juga Kayaknya sih rapi. Masa nggak ada sih, Bang? Ya. Neng, jujur, abang ini belum punya istri, apalagi pacar. Bang, namanya lelaki mah bisa aja di sini bilang nggak punya pacar. Nanti di sana ada yang nungguin. Neng. Iya, Bang. Baru kali ini abang membuka jendela hati abang kepada wanita selain wanita lain kepada Neng. Saya masih kalau abang ngucapin kayak gitu ya saya mah cuma bilang terima kasih kalau abang udah membuka hati buat saya. Tapi kalau saya untuk ngomong ya saya cuma bilang terima kasih aja deh, Bang. Ya, kalau ucapan terima kasih abang juga ucapin sama-sama. Iya, Bang. Neng rumahnya di mana ya? Rumah saya? Iya. Rumah saya di sono, Bang. Di mana, Neng? Nggak jauh kok dari pasar. Oh, nggak jauh dari pasar? Iya. Oh. Rumah saya mah yang 2 tingkat. Oh, yang 2 tingkat? Iya. Sebelah mana ya? Kan yang tingkat banyak. Yang tingkat banyak, Peneng. Itu yang paling terkaya itu rumah orang tua saya. Yang paling terkaya? Iya, di kampung situ. Yang di daerah Jembatan 5? Iya. Yang namanya siapa? Nama saya Maya. Enggak, bapaknya. Ali. Nama saya, bapak saya Ali Jaya. Ali Jaya? Iya. Ih, orang kaya dia mah. Ih, kebetulan, kan? Neng. Iya, kenapa, Bang? Atau kenal dia mah. Oh, abang kenal. Temannya bapak saya. Oh, temannya bapaknya abang. Iya, teman bisnis. Oh, teman bisnis. Oh, ini begini, Neng. Iya, Bang. Ngomong-ngomong nanti malam minggu abang lancang ya, boleh ya? Ih, kalau abang mau main mah boleh-boleh aja. Waduh. Saya emang gak ngelarang kok. Kalau abang lancang, Neng mau minta apa, Neng? Ntar abang bawain. Gak perlu, saya emang gak minta apa-apa. Oh, ya udah dah. Neng, sini. Lamun aja. Yuk, sini kita pulang. Aku udah punya pacar ya? Iya, cakep orangnya. Widih. Iya, bilangin cocok itu mah. Orang kaya. Iya. Kalau kawin, ntar nong di tengah-tengah ya. Di tengah-tengah ngapain lu? Ngintip. Yuh, jeloncong ngintip abang. Dah, kita pulang yuk. Dah. Sampai. Iya, abang kita mau dikawinin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa di luar? Hey. Siapa di luar ya? Lah punggu assalamualaikum. Udah balik kamu nak. Kita jatuh. Hei, jatuh apa kenapa dong? Ini kenapa bisa anak saya bisa jatuh? Kita jatuh di jatuh. Nah, terus apa yang sakit dong? Apa? Apa yang sakit? Yang mana luka? Yang mana yang berdarah sayang? Yang mana? Ah. Jatuh cinta, Bu. Oh iya. Atau bilang aja jatuh cinta, jangan jatuh, jatuh. Ceweknya celakep, Mak, babu. Cakep ini babu. Marwan jadi rupanya kamu orang jatuh sini bukan mah manggilnya babu sama Mbi. Mbi. Saya kenalan sama perempuan Pak di pasar cakep. Oh, cakep. Jadi Marwan cakepnya kayak ibu enggak? Aduh, Bu. Ini kulitnya ya bening. Bening kulitnya. Laler kalau nemplok nyerosot. Oh gitu. Bi, nyamuk kalau ngegigit pingsan. Bi, kalau udah abang kawin, neng kawinin lagi ya. Ntar Bi kawinin. Iya. Iya sama tukang keset. Tukang keset, duda dia. Iya. Masih kecil mau. Masih kecil. Nih. No, namanya Maya. Namanya siapa? Namanya Maya. Maya. Orang kaya, orang Atau namanya Maya mah namanya aja udah cakep Pak ya. Orang kaya Pak. Nih Babu Mbi. Jadi kamu jatuh cinta dengan seorang gadis yang bernama Maya? Betul Pak. Anak siapa dia? Namanya babanya Ali Jaya. Anaknya dari saudagar Ali Jaya? Yang orang jembatan 5 Bapak. Dia orang paling terpandang. Aduh tong, itu mah orangnya kaya jasa. Orang kaya Bu. Iya. Cocok kayaknya. Atau gimana tuh kayak mah? Bapak, lamarin Mbak buat saya. Udah ganti aja, ganti lah jangan sama si Maya lah. Emang Marwan udah bener-bener ngebet pengen. Kita udah ngebet. Jalanin dulu, pacaran aja dulu jalanin. Kita udah ngebet. Ya ilah ngebet lu rumahnya sama si Cici ngebet. Ini dianya suka nggak sama kamu? Emang kagak jadi dijodohin sama saya. Amal, lu kan pembantu. Bapak. Iya. Saya udah terlanjur jatuh cinta sama si Maya, Pak. Iya. Kawinin kita napa? Ya ilah, tuh lu sabar dulu, sabar. Udah, sabar. Di jelek jasa gue mah ngambeknya anak gue mah. Bi, kawinin sampai sekarang ada terjelek Bu. Ya udah sekarang begini Pak, iya, ini kan anak kita laki-laki satu-satunya. Iya. Ya udah kita kawinin aja ya, kan udahlah. Bapak juga sama ibu pengen ngomong-ngomong cucu kan. Iya. Bapak kan makin lama makin tua. Di daerah. Aduh, ya udah dulu. Bangun, makanya bangun. Lu pakai anak kecil sih. Udah bangun, abang bangun. Ntar keburu diambil si Sein. Sein. Masa lu kalah saingan masih Sein? Udah deh, nih. Udah sekarang lu unjukin rumahnya di mana emang rumahnya? Di jembatan 5. Oh iya udah. Nang mah ambil duit ya, duit pegang nih. Bapak. Iya. Nang mah di rumah ya. Iya udah nggak usah ikut. Mau nyolong kangkung ya? Nyolong kangkung orang jangan, kemarin sawi segala sesi. Apa nyolong? Oh, buruan sekeranjang ya. Ya udah, gado sendiri. Mana Mbi? Mbi. Nih udah sekarang mah begini. Bupet tempat tidur, toilet, lemari di situ. Gila, emak. Udah ada kita sama pembantu udah diem aja di rumah. Udah nggak usah ikut. Ya. Lu bersih-bersihin aja, cuma banyak masih pada letak ya belum dibersihin. Ayo dah, Bu. Saya anterin yuk. Lebih cepat lebih baik kita sekarang juga kita berangkat. Ayo. Ayo dah, Pak, yuk. Ya, yuk. Ikan lele di asini, jangan menangis aja. Bulan Sawal dikawini, hujan gerimis aja. Ikan lele ada patilnya, jangan menangis aja. Yang pergi jangan dipikiri, mengapa hujan gerimis aja. Pergi belayar ke Tanjung Cina, kenapa abang menangis aja? Kalau jodoh masa kemana? Ke Manado, jangan lupa membeli kado. Kalau abang mencari jodoh, boleh saya cari gantinya. Pak Genteng. Iya juragan. Ini anak saya belum pada pulang. Emang tadi disuruhnya beli apa sih? Nggak banyak, cuma kebutuhan dapur aja. Oh, kebutuhan dapur. Ini ngomong-ngomong istri saya kemana ini? Kakak Lisa. Waduh. Blunder mulu kayaknya. Mana anak saya belum pulang? Emang itu anak dari jam berapa perginya? Aku dari setadi seharusnya mah udah di rumah. Oh. Nah, kayaknya sama dia ini. Waduh. Waalaikumsalam. Pak. Nong. Udah pulang loh. Pak. Terus? Ibu mana? Ada ibu di belakang. Belakang. Udah lah, saya mau ke belakang mau mandi. Ke belakang ya. Ke belakang. Pak Centeng. Jagain rumah ya. Saya mau ke belakang dulu lihat ibu. Ya. Jagain rumah. Ayo. Apa ya? Ah! Bawah melulu. Enakan di bawah, Pak, nggak capek. Kaya. Orang kaya dia mah, Bu. Assalamualaikum. Wah, ini gua keluar ini. Woi, gua keluar, woi. Woi. Assalamualaikum. Marwan kok sepi? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada orangnya, Bu? Ada. Ada anjingnya enggak itu? Enggak ada, kayaknya enggak ada anjing. Ini kali orang. Ini siapa? Bu, Ya? saya mau datang ke rumahnya Saudagar Ali Jaya, ini benar kan? Oh benar, laki saya. Ini itu. siapanya? Saya istrinya. Wah, istrinya. Iya. Istrinya, Ada. Bu. Hah? Besan. Salim dulu Iya. sama Lah iya, kapan punya mantunya nih gua ya? Ini ada yang nanyain papa. Halo, Saudagar Ali Jaya. Kenal? Oh kenal. Kita kan sudah lama Gila, apa kita nggak jumpa ya? bisnis di mana-mana kan sama Ali Jaya. Iya, ini ngomong-ngomong Kok sama bisa siapa? ketemu ya? Sama siapa? Sama istri, Oh, sama anak. kok udah bilang besan? Makanya mama bingung, besan. Nggak ada Mana kursi nih. mantu? Oh, ini anaknya? Ini anak saya. Oh, ih, ganteng banget anaknya ya. Iya. Yang dulu kecil segini. Pak Sutomo, Iya. Tuh, salim lagi. sangatlah senang sekali kedatangan Pak Sutomo ke tempat saya. Alhamdulillah. Cuma Ali Jaya. saya belum tahu maksud dan tujuan Pak Sutomo ke tempat saya. Oh, jadi Pak Ali Jaya belum maksud Belum tujuannya tahu belum ada. saya. Saya maksud datang ke rumahnya Saudagar Ali Jaya pasti ada Tang, tujuannya. mari Tang. Iya. Duduk Tang. Iya. Ganteng deh anak saya. Iya, ini anaknya Pak. Anak Salim saya lagi, yang pertama salim ini. lagi. Waktu di kuliah di Bandung. Iya. Baru iya. lulus. Syukur, syukur, baru- syukur. Kenapa kamu? Kenapa, Dek? Kenapa, Dek? Licin. Bangun, Dek, bangun, Dek. Bangun, Dek. Licin, terasonya licin. Mertua. Dan malu-maluin itu baru dipel teraso orang. Iya, udah orang tenang kaya. aja, orang kaya mah lagu apa juga udah enak aja. Percaya. Iya. Saya percaya. Coba lanjutkan Pak Sutomo. Ini begini omong punya omong, Hah? tujuan maksud dan tujuan saya keluarga datang ke rumah Saudagar Ali Jaya, ada yang saya maksud. Ada yang dimaksud? Iya. Maksud dan tujuannya apa ya? Ah, ini begini. Jadi anak saya waktu itu saya suruh ke pasar, tiba-tiba dia jatuh cinta dengan seseorang wanita Jatuh cinta? yang bernama Maya. Oh, itu anak saya kebetulan. Justru kata anak saya sudah Ma? mengatakan seperti itu. Kebetulan si Maya ada yang suka. Oh ada yang suka. Juragan Sutomo. Tapi Iya. papa kenal nggak sama ini? Teman bisnis. Oh, teman Waktu bisnis. Waktu sama Bapak Juru Tulis Budi kan? Iya. Kita bareng-bareng sama di sana. Bapak Lurah juga. Bapak betul. Lurah Subur itu rekan saya. Iya. Jadi kedatangan kemarin Pak Sutomo mau melamar anak Betul. saya. Betul Oh, sekali. Sangatlah senang sekali. Pak Besan, Besan. Coba, Bu. Iya. Tuh, saya udah bawaan. Oh ini. Ada lemari. Udah saya percaya, nggak usah dihitung. Saya percaya. Masalah duit mas saya tahu banget. Ada 50. Iya udah ya udah. 50 Ini saya berapa? panggil dulu. Coba panggil anak kita si Maya. Iya, saya pengen Maya. Iya. Itu mah bukannya Maya itu. Bukannya Maya itu mah. Iya, sini. Maya ini tolong dibawa ke dalam ya Nong ya. Cantik. Iya. Ini Pak Sutomo ini anak saya Maya. Iya. Cantik. Anaknya cantik. Iya. ya, Bu, ya. Bawa masuk ya. Neng, Udah Neng, Pecenteng jangan masuk, Pecenteng. Ini itu apanya? Ini Pak. keamanan. Maaf, Besan, Besan. Iya. Itu anaknya. Itu anak saya. Cakep ya. Iya. Coba saya mau lihat. Lah. Tadi, Bu nggak ngeliat. Iya, sekarang mah begini Pak Sutomo. Iya. Lamaran Pak Sutomo sudah saya terima. Alhamdulillah. Nanti Banyak Pak terima kasih. Sutomo dapat kabar dari saya nanti Iya. hari pernikahannya. Ya? Jadi memang kalau memang udah dapet tanggal hari bulan baik itu kasih kabar saya. Iya, Ya. pasti. Jadi ini kita anak kita dilamar. Iya. Diterima sama papa. Iya. Lah anaknya mau enggak? Pak, Hah? Adi Jaya, kalau masalah hiburan nanti saya antar. Saya tanggapin, saya antar lenongnya Putu Betawi. Saudara Ya. Marwan sudah kenal kan sama anak saya? Oh, udah kenal. Udah kenal. Iya, terima. Kalau dia ada jodohnya kita nanggap lenong dia. Iya, 7 hari 7 malam. Udah saya terima, Tong. Iya, mantu. Hai. Enak kalau punya mantu ganteng mah. Iya. Habis tapi ini. Jadi begini. Iya. Jadi ibarat buah duren ketemu duren. Udah tenang, itu mau besan emang itu yang saya arep-arep gitu. Iya. Iya, saya emang nggak suka sama orang susah saya mah. Saya pengennya duren ketemu duren. Betul. Iya. Jadi kita bakal anak-anak kita untuk masa depan. Iya, betul. Iya. Ya sudah, sekarang mah begini saja. Iya, Pak Sutomo nanti tunggu kabar dari saya. Oh iya. Ya. Saya tunggu kabarnya ya. Iya. Saya nggak bisa lama ini. Udah nggak apa-apa. Masih banyak yang saya urus. Iya. Kenapa, Marwan? Pulang ini. Pulang. Udah diterima. Udah. Iya, Dek. Ama ini Ibu. Ngomong-ngomong kita mau pamit dulu Pak Jaya nih. Selamat jalan. Terima kasih. Hati-hati ya. Iya, besan. Iya, besan. Besan kagak dikasih air acan aja. Udah nggak apa-apa, Ibu. Tong. Iya. Pulang lah. Saya emang nginep aja, Pak. Belum murim nggak boleh. Belum murim. Nanti aja Tong, belum muslim. Mau muslim. Iya. Murim. Iya. Terus, ya. Aduh. Iya, besan. Iya. Waalaikumsalam. Belum. Belum. Balik lagi. Masya Allah. Pulang dulu. Iya. Aduh. Iya, besan, iya. Itu calon mantu. Ya. Hati-hati di jamban ya. Iya. Iya, ayo lu salaman lagi, gua gamparin lu. Ya. Iya, menantu. Bu, ya. Masalah anak mah apa kata orang tua? Coba panggil anak kita. Maya. Iya, senang banget ya kan? Iya, Bu. Mai? Iya. Udah disimpan di mana, Nong? Saya taruh di lemarinya Bapak. Maya tahu itu apa? Nggak tahu. Nggak tahu, Pak. Maya belum tahu? Belum. Emang itu tadi apaan, Pak? Itu uang lamaran, Nong. Uang lamaran? Iya. Oh, si Cindy udah dilamar. Siapa si Cindy? Iya. Bukan si Cindy. Itu tadi katanya anak muda kenal sama Maya. Ya. Jadi datang kemari itu untuk melamar Maya. Pak, kenapa Bapak terima? Lah, kan setahu Bapak mah Maya belum punya siapa-siapa. Kan tadi dia bilang udah kenal sama Udah Maya. Kenal katanya sama Maya. Maya emang kenal sama si abang itu, nolongin Maya waktu Iya. Maya mau dirampok. Tapi kan Maya bukannya pacaran sama si abang itu, Maya udah punya pacar sendiri, Pak. Maya, sebagai anak harus mendengar apa kata orang tua. Ya, Pak. Mai. Pak. Maya harus terima lamaran dari Saudagar Sutomo, Maya. Ya. Mama, uang lamaran sudah Papa terima. Biar bagaimana juga Maya harus turuti apa kata orang tua. Maya nggak mau, Pak. Ini Pak Cetek. Ini akibat tidak melarang. Maya nggak mau, Bu. Tidak, Mama. Yang namanya anak apa kata orang tua dong. Pak, Maya nggak cinta, Ma. Makanya ada apa, Ma? Biar gimana juga kita tadi seharusnya menanya dulu sama anak kita. Mama, biasanya yang namanya anak orang kaya itu harus nurut apa kata orang tua. Iya. Ini ngomong-ngomong, Maya. Iya, Bu. Kalau memang Maya sudah punya pacar, kenapa nggak bilang orang mana? Hah? Siapa orang namanya? kaya mana? Siapa namanya? Di mana rumahnya? Gedongnya? Rumahnya bertingkat apa kagak? Orang kaya apa bukan? Iya, orang kaya apa bukan? Pak, Bu. Apa? Pacar Maya emang orang sederhana. Enggak. Iya, orang... sederhananya kayak apa? Apa rumahnya bertingkat apa kagak? Punya mobil apa kagak? Bapak pengen tahu. Kalau memang istilah kata pacar Maya orang kaya, Bapak pulangin. Tapi kalau orang susah, nih. Siapa nama pacarnya? Makanya Maya nggak mau cerita sama Bapak, sama Ibu. Takutnya Bapak nggak setuju. Perkara tidak setuju kan Bapak belum tahu siapa laki-lakinya. Centeng, kenapa nongol mulu Centeng? Pacar Maya orang pergunungan, Pak. Orang pegunungan? Iya. Orang susah maksudnya? Iya. Siapa namanya? Namanya Bang Udin, dia suka bantu-bantu. Si Udin? Iya. Yang suka keliling dagang daun kemana? Bapak kenal si Udin? Si Udin, mah. Si Udin yang suka dagang, yang suka dagang daun, yang suka lewat di rumah kita. Lu pacaran sama dia? Iya, bukan Pak. Kali, Pak, bukannya yang dagang daun. Bapak kenal yang namanya si Udin. Pak. Dia mah orang susah, orang kagak punya. Tapi kan dia udah punya usaha itu dagang daun, Pak. Maya, kalau seumpamanya Maya bisa sampai kawin sama si Udin, mau makan apa, Nong? Makan nasi, Pak. Iya, kesitunya mah tahu. Kehidupan sehari-hari apalagi di zaman sekarang. Pak, Maya yakin, Pak. Bang Udin bisa tidak, Maya. Pak. Bapak malu sama Saudagar Sutomo apabila Pak, Bapak mengeluarkan Maya uang sama itu. Bapak. Tidak, Maya. Hah? Maya minta maaf sama Bapak. Jangan terima lamaran itu, Pak. Maya nggak cinta. Pak, ini gimana ceritanya jadinya? Tidak, Ma. Lebih baik putusin si Udin. Pecenteng jangan ikut campur, ini urusan rumah tangga saya. Pak. Hah? Maya cintanya sama Bang Udin, Pak. Maya, putusin sama si Udin hubungannya, putusin. Maya nggak Bapak mau, kagak suka Pak. kalau umpamanya si Maya sampai berhubungan dengan si Udin, apalagi dia cuma tukang daun. Saya tidak tahu. Nggak peduli. Pak, Maya udah terlanjur cinta sama Bang Udin. Maya merah untuk berlutut di kaki Bapak. Makan tuh cinta Maya. Pak. Apa, Ma? Maya mau sama Bapak. Jangan nyuruh Maya putus sama Bapak. Papa tidak sayang anak satu-satu. Semuanya Papa sayang sama anak. Tapi Pak, kalau anak tidak nurut apa kata orang tua, itu udah kurang ajar namanya. Hah? Kalau lu nggak mau mutusin, lu jangan tinggal di sini. Hah? Pak, anak kita ini, Pak. Ma, Papa tidak peduli daripada Papa malu dengan Juragan Sutomo, Ma. Pak. Maya. Kenapa Bapak tidak memikirkan nasib Maya? Kenapa Bapak tidak mikirin perasaan Maya? Pak? Hari ini juga Maya harus ke rumah si Udin. Putusin hubungan sama si Udin. Bapak tidak peduli. Dari Bapak bikin malu sama Saudagar Sutomo. Maya nggak mau, Pak. Putus hatinya lagi disayang, baik hatinya. Udah Maya, Pak udah pengasih, Pak. Udah pulang lah, Pak. Pulangin. Tidak, Mama. Anak harus nurut apa kata orang tua. Ibu, tolong Maya. Pak, kenapa Bapak tega sama Maya? Sedang disayang, sedang diturut, sedang disayang, bercerai muda, apa rasanya? Bangun sayang. Maya. Iya, Pak. Bapak kasih waktu semenit 2 menit, hari ini juga harus putusin hubungan dengan si Udin. Pak, kasihan anak kita. Ma. Itu lamaran mendingan pulangin, jangan mentang-mentang dia orang kaya, pacarnya orang susah, Papa nggak terima. Tapi Papa malu, Ma, dengan Malu Bapak gimana? Sutomo. Pak, belum tentu itu orang kaya, dia selamanya kaya. Barangkali dia dapat laki orang susah, ntar timbulnya kaya, rumah tangga enak, bahagia. Papa itu tidak sudi melihat orang susah di hidup Sekarang kita. mama kenal sama papa kaya apa susah? Itu dulu bukan sekarang. Kita nggak langsung kaya pak kayak begini pak. Tidak kita peduli. Susah dulu pak. Itu dulu Ingat. Mah. Itu dulu. Orang susah jangan teriak. Jangan mentang-mentang orang kaya. Papa sombong. Ma? Apa? Kenapa mama bicara seperti itu? Ini namanya kita punya anak dua biji, punya anak dua biji. Namanya dia suka cinta. Masa iya kita nggak terima tuh orang susah? Kalau seumpamanya lamaran Pak Sutomo papa pulangin, di mana muka papa, Ma? Dengerin Pak, emang rumah tangga mau makan sama duit? Maya? Tanpa cinta iya, emang dia Pak. mau? Hari ini juga putusin hubungan dengan si Udin. Pengen putus-putusin aja. Mau, Pak. Masuk. Pak. Masuk. Temuin si Udin. Mau diapain? Hah? Mau diapain si Udin? Putusin hubungannya dengan si Udin. Udah, Pak, udah. Lama-lama nih darah tinggi nih gua nih. Maya. Mai. Iya, Bu. Bu, nih sekarang gini ya Neng ya. Iya. Emang baba lu mah begitu. Otaknya begitu. Emang sekarang nih Maya punya pacarnya mana yang namanya Udin? Kenalin sama orang tua seharusnya. Bu, apa? Ibu tahu kan bapak sifatnya kayak gimana, Bu? Iya. Buru-buru Maya mau ngenalin Bang Udin. Nah sekarang Maya tahu namanya Udin itu di mana? Tahu, Bu. Nih sekarang begini, Maya, nih ya, mumpung bapak lu lagi istirahat, lu paranin yang namanya si Udin, datengin ke rumah tangga kita, ya? Iya. Ya udah ya Bu. Udah ya. jangan berisik-berisik sama bapak lu ya. Iya. Udah cepetan. Doain Maya ya Bu. Iya, ya udah. Ya. Istirahat dulu. Kalau begini kagak beres ini kedengarannya. Kalau seumpamanya saya pulangin itu lamaran Saudagar Sutomo, rasa malunya saya. Sedangkan saya, kehidupan saya ditopang dengan Saudagar Sutomo. Pecenteng, Centeng. Ngapain pencenteng susah banget dicarinya sama saya? Marah-marah mulu. Bisa jadi kedatangan tamu saya sudah dibikin malu dengan anak. Lagian lamaran main terima aja, orang mah tanya dulu anak. Itu urusan saya, pencenteng lebih baik ikut saya sekarang. Kalau anaknya mati. Saya ini orang kaya, apa kata saya? Pencenteng kan bekerja kepada saya. Iya. Terus, mau apa? Sekarang begini saja. Pencenteng ikut saya ke rumahnya si Udin. Mau ngapain? Itu urusan saya. Iya, Dato, ya berangkat. Intilin saya. Iya. Dirampok sekalian. Nyeri hati kita melarkan batin perih perih sorangan. Aduh halaya tega tetei pergi pagi pulang beduk subuh. Aku capek bukain pintu batin perih.